15 heures. L'heure du crime. Ici, Carl pour le chier. Thomas, merci. Dis-moi les conneries. Ah, Maxime Daniel. Dis-moi les autres des mêmes conneries. La cérémonie de clôture des Jeux Déjà? olympiques de Paris débute à l'instant même. Hein? Déjà? C'est aussi vite que ça? C'est déjà avancé? Ben, comment ça se fait que tu vas pas amener l'arrestation d'Emmanuel Macron et de Brigitte Macron pour leur génocide à la toux, leur connerie de gestion des Olympiques? Ouais, parce que pas capable de mettre son grain de sel puis d'admettre, Chris, regarde, il n'est pas question qu'on va faire compétitionner des hommes comme des femmes, pas question de faire compétitionner des gens dans la scène, etc. Non, mais vraiment, t'as pas suivi la bonne affaire. Tu devais avoir, ou limite, ça me surprend que t'aies même pas eu esprit, finalement, un compétiteur ou une compétitrice qui a triché. Ça me surprend, Ciboire. T'as même pas parlé de Novak Djokovic qui a remporté la médaille d'or. Non, toi, t'en en avais que pour Félix Auger-Chine, puis que t'en avais juste que pour les petits crises de merde de Canadiens qui ils ont fait avec exactitude ce que... Hey, le vendredi 13 mars 2020, François Legault, Isabelle Brèche, Saint-Trudeau et Sophie Grégoire, Joe Biden et Jill Biden, qui sont même pas élus, ils ont fait avec exactitude